Finally, taoh wo ang ucha keha manoi tui cháthai bo no phi ha, mphang khring ni, bodei khe. Nai di, naithao salai di comment no. Bodei khe. Khe kma mai bo ang mama nong hing khe. Samung ha ang khe printer xerox rao khe phi ou, abo xerox rao samung ha photo print, khe lamination, color xerox, abo dei ma ang khe samung ha interest ongphimo bai. Abo jama se ang taoh wo tang ye tong. Nai je lugo rao khe pho no samung ha chuhmo. Asuh bang tha nai ya para wo tong ha sing khe. Hing chung ye ang bo printer rao xerox khe ma, lamination khe ma lai tong ou. Aboro hela customer phai ha sing khe sa dop dop mai ma che ya thou. Abo ong khe, samung ha amung song chá rao ano siri bai khe bera ye mai nai chá nuh naima glass songthai mana. Abo nangmo ni baoh panda wo, bo no ang bano lam se. Are ya sing khe mtui rao bera ye chá te nai abo. Chá nuh naima de ha, manoi chá naima de ha, abo pho bera ye cháthai kroi ba ye. Bsa phi tong hala hing ye. Chung chung ye betha saohthai song ang bo. Ache, yaksi the tang kau khe ba, aini ba sa, bodei rao ba bano lamai mling chung ye. Bano lam se. Hing khe samung ha le idea tongphi tong bai hing khe, pai la ni nang ya mani, bano nijer lam se ha, brekhe ma tong. Bodei khe bera ye, mar khe chá ma. Chá pho tini yo jate bera chá mai ha ro, chao dei ha, jate jimai molao su dei ha. Hing khe tre boi tong na si ya, boro pho bera khe direct chá maimo ha. Abo dei khe system ma bano msei. Bodei khe ta le problem kroi kha. Nang khe jang xerox di xerox di pho charge nung tongmaimo kong ha ro. Abo bo se. Nang ang practical khe pho nang ni ro bera chámo rao pho nung nai. Sarui rao le jeno snam ye, ang ro bera chá ye nai. Bo khe aini printer rao xerox rao khemo zaga ha. Boro kma bai buju kroi khe ang khe ma tong khe ro khe store room bano ma tong ra mi. Nrao skang pho no nuh na, aini nouh boi boi so khe bo. Abo ma ha. Abo khe nouh boi boi so khe bo jang exact opposite wo khe aini nouh room, store room tong. Boro store room wo no manoi bang bo ye, ro pho no ma thu, temporary thuthai khe ye. Bodei khe ha. Buju kroi khe no nang nuh nai. Ma mi khe zaga pheh tong ra mi, store room khe ma tong ra mi bo wo. Bodei khe buju kroi khe. Khe tre project abo dei rao gbangma ang nang no hmuh ha, khe tre mdei mkhring nouhkhong rao pho no phraing tong ou. Bodei khe. Mphang rao rungkhruh pai ye, are buju kroi khe ma tong ou. Customer phai khe achouh anma long bench ana. Mistori rungphi ya pho ongma tong buju kroi, ro wo jate cement ni de ha, mphang ni de ha, ro rungpaima tong. Dinma project ang skang phuh wo hmuh ha bo pho, bar khe tini ma se, bo mphang kring le. Jate jat pho waisa mi ou hing tong ro waisa ou, jate jat se. Waisa temi ou, moja temi ou, kutai jate jat bai khlai ye temi ou, bo to pho. Bo ma je lamchunai nang lamai ong ye ang nang no sa ha. 3000 ba abo dei khe nai. Mami sing khe tha bo banao thing yo dugu tong ou. Ong ba ye somoi pho no la ong ba ye, mruh ma ong kau se. Khe bo ni explain taiphuh ang khe ha, taiphuh ang explain khe mungma bo se. Bo khe mobile stand se, skang phuh pho ang nang no nuh ha. Bo khe mobile stand. Hing khe boro wo manoi berai cháthai kroi nai di. Bo bo printer se khe. Ajang bo bo tre printer thaiha tongphi ou khe. Abo dei khe ye bo bo achouhthai tong thing yo. Manoi berai cháthai kroi ba ye. Boro wo dei khe, bo dei khe bera chá nma. Boro achouh nai, aro bera chá nai. Tre le ro pho print khlai timai ha, ajang pho print timai ha, ajang ching pho print timai ha. Abo dei khe ha. Boro se judi aro, bo dei khe system. Obo khe bo mobile bai sroh se ang le kam tang ou, jete print mo, kmangmo photo print abo ong thing yo. Abo stand ba, banao ma la ou, abo no jono mo, yak bai sroh khe tui ye ani, tui ye banao nai thing. Abo stand banao ma lam se abo pho. Khe abo ong ha. Bo khe bo manoi berai cháthai ha. Abo dei khe. Example wo, jemai bo chá nai khe, bo dei boro khe bera ye chámaimo ha, ready. Skang wo khe abo kroi khe tui chá nai tong thing yo, abo banao ma lam kau se. Ang banao ma lam ni ortho khe abo se ha. Abo no ang nang no sana rimo. Details khe to o le sisa sa ye khna ma hoih kau se. Bono. Bo suh no khe tini hai video. Joto no sa ja kaham. Bye. Phai di hing khe taoh wo, boro bau ye chálai nai ra na. Bodei khe bau chá nmo panda wo se, bono ang banao ye la ou. Risum, kamso. Tautui. Tau le choung ha, mai nai aram ha. Skang le yak bai se tui tui ye cháma tong. Tau khe ro bera ye aram khe chámai ha na. To tui tui aro le are kho achouh se. Chára no abo suh no khe tini.